Sissy Ressa. Makin larut menerima kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit main bau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nan jo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu
mande dicapui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Kini ku denai nan udah sasali, indah ku udah merasakan alun barubah niai den di hati dalam melangkah maraku udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki derintangan, rang tua udah malarai cinta kita. Bukannya anggan kasih bata